Hello, my people. How una dey? Yeah, Merry Christmas and Happy New Year in advance, my people. Today, I want tell una how much e go take to take do two flat of three bedroom each. How much e go take you to take do German floor for your house? You know, two flat of three bedroom each. So the process be say, as far as your house be, the first thing wey you go do na to feel, you know, get the level of the floor. You get red sand, you know, once you get your red sand, feel, you know, to the level wey be say e dey accurate, so that once they put the concrete on top, the door go fit still dey open well. So na the level, the first step be say you get red sand, filling sand. They go take level everywhere, everywhere. You know, once they don level am, boom, some people go let am settle down first, put some water, make everything settle. Once e don settle, na to start to dey mix cement, gravel and sand together. And everything get the ratio. For you to get a solid German floor, they dey get ratio wey they dey mix. So I go explain everything for us here, make we learn how the thing dey be. The thing be say, during this one wey we dey do so, this red sand so na just to level am. So during your foundation, you don already first feel the, you know, you don first do the feeling already. This one na to just get the level, because since when you feel am now, some of them don settle down. So they don go down small. So you still need, like, if you get like two trip of red sand, you just go each room, parlor, you know, just take the level, make sure everything dey level. Na im be this one. So we don first feel am before, you know. So this one na leveling, to take the level. Once you don take the level now, two trips, at least two trips sef, e go still remain. So you don take the level finish be that. Then na to come go dey mix cement and sand with gravel. For this project so, e cost, the bag of cement wey I use for these two flats so of three bedroom na 46 bag of cement na I use take do all the rooms, the parlor, everywhere for this house. 46 bag of cement na I use. So a trip of gravel, na you go get, if you get like two trip of sand, get like two trip of sand, make e dey, even if you no finish, you no use am, but you know, the project still dey go on, so you go still need am. You go still need am maybe another day when you want, you know, do other thing for the house, like two trip of sand, one full gravel. You get that one, then the work don start be that. So na so me, the money wey I use na be this so, 46 bag of cement, one trip of granite, and two trip of sand. Na im I take do this German floor for this house. So na so e be. Your own fit no even reach. It all depends on how big, you know, the rooms, you know, the parlor, how big the place be. And it all depends. So na so e be, eh? So my guys, nothing wey you no fit do. Just put your mind say, oh, na this thing I wan do, and work towards it. You know, na small small. So na so, my people, na so, na so, na so. So the German floor for this house now is done and sealed. So the workmanship, na you go negotiate am. Even the sand, the gravel, you know, depends on your location and people wey you dey deal with. Na e go determine the cost. And the workers, na e go determine the cost wey you wan pay the workers. to take do this job, you know. Even the cement now, the prices differ from each location. The prices are differ. So na so e be. Even for the granite, the same thing, the price differ. So everything, the price differ, depends on your location. So with your location, you check am how much dem dey sell am. Then na so e be. 45, 46 bag of cement, one trip of granite, two trip of sand. Na so e be. The labourers wey do am, I think I get like two people wey sabi the work, and two people wey dey serve them. Na so I take do am. You know? So na the project be that, eh? All right, guys. You know, I see you guys on the other side. See the work? Na the work be this. But dem no fit enter, make dem come dey show every room how dem take do am because e never dry. E never dry when dem do this video. So na so e be, my people, eh? Na so e be. You go fit do am. Na just small small. As your money reach, if na, you know, if na one flat o, na two flat o, you know, anyhow, any one wey your money reach, dem no dey, no let, no go no do pass yourself, you know. Just do am small small. So even if you look am now, you tell say, you know, no be wetin dem just build, just start to dey do instantly. Na process, e take time. Na small small. Na so e be, my people, eh? All right, I see you guys on the other side, man. Not bad. Na the room wey I say I no fit enter, na be this one so. That one na the master. So na the master bedroom.